Tam no ces lawv hais tias dej nyab, tsaus ntuj kheej khoom peb mus ua si na, yuav npaj pais khaws ntses na yom. Npaj mus khaws ntses. Yog leej twg ho xav khaws ntses no ces nrog kuv pais ua ke na. Xov qhov rooj zoo rau, xav mus khaws ntses lawm, tub sab tuaj khaws nyiaj tuaj tsev no. Koj tsis tau. Tsam no ces xov ob lub ntsuas phoo na, ib lub lub no yom. No mas lawv thiaj dawj tsis laib, lub no mas lawv muaj xuab dawj laib, lub no mas ntsw kiag peb tus ntsia no. Lauj no tus no laib na, tus ob tug hauv no ces lawv nyom kiag xwb ces tawm plaws. Ces tau rau lub no na. Lub no thiaj laib ok na. Twb xav tau mus xauv tsheb xauv tsev los tau yom. Kuv na, mus saib dej kheej khoom seb puas laib khaws ntses na. Tawm pais los na, npaj saib na. Ua ntej kuv yuav coj peb mus saib ntug kheej khoom, peb los saib tsheb ua ke me ntsis na yom. Kuv kuj dhau los txog ntawm kuv lub chaw muag tsheb no na yom. Kuj los tsom tsheb rau peb saib me ntsis peb mam mus saib na. Cov no yog tsheb King Ai lub xau hab li muaj na, cov no tsis yog kab ces yom, nws yog li muaj na. Laj qha tsis kim yog 20 tawm lab xwb, yog leej twg ho xav tau no tham tuaj yom. Kuv tus npawb xov tooj yog 77089963 na yom, peb mus saib toj rau cov ve ai. Cov no yog cov ve ai lub 10 yom. Laj qha los kuj tsis kim thiab yom, kuj yog 10 tawm lab thiab xwb yom, leej twg ho xav tau los kuj hu rau kuv tau thiab. Peb mus saib rau cov ve ai lub xau hab na yom. Cov lub xau hab yog cov no na, lub no yog xim dub liab na. Lub xau hab cov no hav pas kas 2 xyoos na yom. Peb mus saib toj rau cov ve loib na yom, ve loib cov no no ces yog 14 lab tawm na, 14 lab tawm, yog leej twg ho xav tau cov no los kuj tham tuaj rau kuv thiab. Twg xav tau lub twg los kuj noog tau na yom. Ces toj pais no ces peb yuav rov qab mus saib ntug dej kheej khoom na. Ntawm no ces tuaj txog ntua lawm na, neeg coob tiag tiag na. Nej los kuj ntshai kawg li no, dej ces nce tas zog tas zog li xwb na. Tuaj siab kawg na, tshuav ib, ob, peb, plaub, plaub theem xwb ces nto plaws saum no na, dej loj tiag tiag li na. Neeg ces coob tiag tiag lawm. Kuj saib coob tas tas li. Dej yuav puv li na, dej loj zuj zus xwb. Neeg ces coob tiag tiag. Kuj tsis tau theem qhab txaus ntshai thiab na yom, tab sis mas yus nyob tim tsev xwb ces tsis paub tias tim no zoo cas na, ces tuaj saib ti nkaus thiab pom kiag lawm yom, tias nws zoo li cas na. Neeg coob tas tas li, no puag pem ces neeg saib dej tias, saib dej loj dej me na. Cov xaim fais no ces lawv npaj thaum twg nto saud ces yog siab xoom khum no. Los rau sab tom no no ces twb puv na, twb ploj cov tsev no tas na yom, ntawm no rau hauv mas tob kawg na, txog txij ploj cov tsev no ces yeej tob heev yom. Yog puv nto saum no ces npaj khiav mus rau qhov chaw siab xwb na yom. Coj peb los saib txog txij no lawm xwb na, yog tias peb ho tiv tas mus ntxiv seb yog ho nto saum no ces npaj mus tsev xwb na.